Torsiqli harakati bittiga. Torsiqli harakatda harakatning grafigi, torsiqli harakatning harakatlanmasi bilan ishladik. Harakat grafigi bilan ishladik. Harakat grafigi qanday bo'ladi torsiqli harakati? X teng x + plus. Harakat grafigi. Grafik qanday bo'ladi? Torsiqli harakatda. Torsiqli bo'ladi. How o'chimni yaptirsam bo'lsa to'g'risida terminda o'tirsa bilmaysiz. To'g'risida harakatning grafiki to'g'risida iborat bo'ladi. Demak, to'g'risida harakatning harakat grafikini tezlik grafikiga, tezlik grafikini kuch grafikiga almashtirishni o'rgandik. Endi oldimizda shunday bir problema bor. Jism to'g'risida harakat qilishi mumkin, biroq har xil qismlarda har xil tezlikda harakat qila olmaydi. Masalan, olaylik. Turkistonda avtobus taksi, Turkistonda kommunalachi 100 не положено, или 64 керек, купетлер 80 евро, купетлер 60 евро. 80 да кәді камуна бачи, өзгәрді оқ тездігін сіз. Камуна 80 км сат тездікпен кәді, қызды оқа чай 60 км сат тездікпен кәді, қызды оқа чай атабаға кіршен әдіңған чем км бар, 3 км дәді. Ерін ені 60 км, 80 км тездікпен үйірді. Хош, енді дисім, қандай, таксист қандай тездікпен кәді деген сауап болады. Қандай тездікпен кәді? 80 метрсің, 60 метрсің, қайсын етерсің? Ені 80 метрсің, 180 метр, 60 метр, ені 80 метр. Қайсын 80 метрсің, 60 метрсің? Бен проблема бар. Қайсын бұны етерсің? Біз не қаламсың? Средний значение сауымыз. А средний значение – это не всегда средний арифметический значение. Бұл дәрсен бәрін ауыл. Средний значение скорости, средний значение скорости көптері, оны аталашады. Среднее арифметическое значение скорости. Это неправильно. Это не всегда так. Ну, бывало, шундай ситуация ворон, что среднее значение. Самое монтажа клима, да, допустим. Эти скорости, да, ну, а ну, что сексан, и это наше, и это. Среднее значение. Среднее арифметическое дело, то, да? Значит, монтажа арифметическое клима. Енді, біздің средний скоростын аламыз дегеніміз, башланайсы. Демек, біздің мәзуіміз бүгін неде? Средняя скорость. Путевая скорость. Средняя скорость, средняя путевая скорость. Егер тема этого скорости. Есть понятие средней скорости, есть понятие средней путевой скорости. Немек уханный насад. Біз шумен халатны кудалымызды каткарам, со общий энергетиктар кандратовымыз алла, классический пример арасында рекен кушат кудалым. Допустим, жасыну күйю. Ну, азан, дүнисен күйю. Зирайдыңызды. Дүнисе үйден шықты, дейк. Вот дүнисе, вот дүнисе қойтауан. Дүнисе, вот дүнисе қойтауан, дейді. Школа детей. Школа детей. Дүнисе бар, дүнисен сыңдысы бар, да? Икіз бір мәрді үйден оқшы кәләді. Үләгетін кеу қойды. Азан. Азан ол екен. Екен, азан оқшын шықсын. Дәпкесін, дүнисе азандан елге бар керек. Дүнисе болды пунктуаль етен дүнисе қаламын. Вақты келіш керек ол азанды ері шығады. И, допустим, ойлық, үйінар бетінде, ұшынан көйтелер автобус ереді ол. Күнде шықса, шерінде ол автобус келеді, көйтелер автобус ереді келеді. Шығады, үйдің, әсәл, ұзақ күзі бәрді. Бетек бәрі көйтеге шығады. Автобус жүрдің көшеге. Сүйтеттағы мәктәбін центрге чем автобус деді болады. Центрге чем автобус, автобус үшін кәрі өйірмей, центрге чем автобус деді болады. Сүйттіп, центрдің мәктәбі кәсін не қылады еді? Пешон. Келді. Центрге оға шыққан жылы 5 минутын қотады. Тұрбіктен 5 минут. Мен автобус тұтпа, автобус үйлі, ең тәрлік адамын, мәселі.
Ya da bilinçli hafta tutup diyelim. 10 minut tutup diyelim bir insana senin 10 minut zaten yaşıyor. 10 minut zaten yaşıyor burada. 10 minut zaten yaşıyor burada. Kendine 5 minut hafta tutup seni tekrar yaklaştın. 15. 5 minut. Senin tabi yer beklemeyeceğin de 5 minut. Güzel. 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 Ana bu. Bunun senin seyahat vakti bu da. 5 minut. Onu yesiver bunu isen. Doğru mu? Bana S2 bunu isen. Bana S3. Bunu isen. S4 çıkar. S3 bunu isen. S3 bunu isen. 3 koşu yasadı mı bunu isen? Önce uyudun, hasıl kaçı çıkart, mümkün sevgili geçiyor, mümkün mektubu kalır. Оказывается, оказывается, мы не сами сами сами, мы на себе этого, мы на себе этого, мы на себе это шип, что там же было вообще? Ишь на вещи, игра вещи. Игра вещи не было, они вот спасаемся, вот спасаемся. Он не спасал, вот мы так дали, да, а там кто бьет и бабы, значит, он не пахнет вот. А вот, поэтому с вами было, я на вот, вот спасала, Енді оказывается, мүнісен сіңісінің несі бар, дәрі сәбет бар. Аты не, мүнісен сіңінің аты? Тәрізі. Тәрізі. Тәрізі дәрі сәбетте шығады. Басып шығады. Шүтәттің қарасам, енді сайын суақ бәдірді. Сайын суақ бәдір. Ең біраз бәрі сайын суын ақып кесі үшін күтәді еді біраз. Күтіп қалатты өлдің, мен суақ бәдір. Суақ бәдір. Бұл Layer neye geçecek? 10 gün sert ettik. 10 gün. 10 gün. Takmışsın değil mi? 10 gün. 10 gün var dedik. Ya sayısı vakit geçsin, 5'ini kütüp at dedik. 5'ini kütüp at dedik. 5'ini kütüp at dedik. Çünkü daha da sayısı vakit var dedik ki? 10 gün. 15 gün. 15 gün. 15 gün. Uzaklar da sayısı vakit gerek yok. Var o tarafta olur. Sen su hakkı dediğinde mi? Hoş geldin sevgili babam. Geç gitme diyor. Yeni çıkmakken bakıp kalktı. Sonlar üstün piyasada sonlar da uygun uvalıları. İdersi geçti gerek yoktu. Şu an bir işin vakti yapıp hatta idersi. Ne şimdi? Karısı. Münise'ye Ego bir yıl çıkmakken. Ego bir yıl çıkmakken. Valla bir işin buna yakın var mı mesela fakat bir yıl kara oldum diye. Severek yeter. İstanbul'da kara oldum. Aynı bir verim izler. Ego bir yıl çıkmakken. Ama korktum, ama resmet de kaptım. Bana ne dedi? Düşüş yok yaptım. O hem de hafif izler bana dedi. Yakın tezgün de kolay kalmadı. Ömer payı payı dedi. Nike oğundayı dedi. Nike o karalıkındayı dedi. Nike yakın tezgün de kolay kalmadı. O bilmedi bu. Ha? Nike öbür deyken. Nike öbür deyken. Nike öbür deyken. Bir yürüyüm çıktı. Bir fıl çıkardı bile. Çünkü yapmasın diye fıl çıkışı kıyım mı? Görünce bir fıl çıkardı. Bir fıl çıktığında bu soğuk adamlar çıkardı. Siz dinleyin mi? Bir fıl çıktık dedi. Ben bu kenarı kuruldu. Yakın tezlik bir mi? Yakın tezlik bir emez bu. Niye söylenekin yakın tezlik kara olmayacak, yakın tezlik bir de. Çünkü söylenekin kara ol. Rezultata kara tuttu. Ahın rezultata kara tuttu. O adamda kaçırdı kutkarı, ama avtomobilde tez yedi bağlandı. Niye intili suy? Şuna sen onu kısmaz. Niye batır? Söylenekin kara ol. Ahın rezultat projesi bir de tuttu. Ahın rezultata kara tuttu. Ахырдың результаты екеуінде бір құл болды. Значит, бұл не болып тұрды бізге? Біз оның қанша минут, қанша метр жүргенін, қанша уақыт тұрып тұрғанын мынандай қарастырды. Біз конечный результат. Конечный результат дегеніміз не? Мүнисен ясаған көшші қайсысы? Үйдің мектепке. Фариза ясаған көшші қайсысы? Үйдің. Фариза. Фариза. Фаризаның көшші қандай? Үйдің мектепке. Сонда екеуінің көшші қайсысы? Мамам мүнисен көшші ғой. Yes, mi ise? Mama? Ferize. Yes, Ferize adım kim? Ben onu yapıyorum, ben kendim razıyım. Doğru mu? Demek biz, Mihman Seker, onun ben yolda kaçırıp, kendi yollarını basıp ötken, ben morş, kırmanın yenilike gençler, bize kızlarla sorun. Bize konечный kuşu, rezultatı kek. Ve biz bunu bir sürekliğine skorist denetiyoruz. Hazır, ben çekek, yes, Münise de, yes Münise de. Hoş çıkarsın, yes de Münise. Yes 3. Plus yes 2 Münise. Yes 3. Plus yes 3 Münise. Vakti çıktı, 30 minut. Minut.
S perizat. S bir perizat. Plus S iki. Perizat. Hemen demek, bana üç vektörü koşsanım. S sarısa deneyim koşsanım. Biz demek bizim onun başka, toplak durmanın başka ilişkilerden doğru bir işe sıkarız. Fakat ahirli görüşü boyunca bir tutarlar karemesi oldu. Şimdi anladın oldu mu? Daha şundan kısaltacak. Ben neye kadar sanılmak dedik. Daha bizim o 500 kilometre olsun. Şehir yol başı 500 kilometre olsun. Ben 500, ben 500 olur. Bunun yuvasını sanılmakta. Malı 500 kilometre olsun. Evet, 500 kilometre, 500 metre olsun. Bana hem 500 metre olup, daha ortamı, o min kodu mu? Bek olur. Bek kilometre olur. 30 kilometre basa sanki olsun, bu maça kılıyor. 3. 3 kilometre. 3 kilometre mi? Evet. 4 kilometre olsun, 4 kadar 3 kilometre. Yek alın, yek alın. Ben yerim ben. Yek alın. 2 kilometre. 2 kilometre. Ne ne ne, 2 kilometre. Şuna mı kaç kilometre olur? Mı kaç kilometre olur? Arası 2 kilometre. 2 kilometre. 2 kilometre. 2 kilometre. Arası 2 kilometre. Şunda S, V. V sireni biraz alalım. Vektörler verişine. S'nin ise, S'nin ise, S'nin ise, nöngen, tırnın ise. Nöngen ise. Demek, S'nin ise kaç kilometre ölçüşü? Üçüncüsü. Yeket. Ayo. Ben senin turnan yanımız kaç ölçüldü? Sağ ol. Üç bin. Üç bin. Üç kilometre bu olsun. İki kilometre bu. Neden bu ise? Çünkü kaç şubede iyi kere. Proyeksiyesine vektör yoktu. Maniye de proyeksiyesine vektör yoktu. Vektörünü başlattınız. Vektörlerini başlattınız. Demek ki ondan hem perizat gibi de vektör mü olur? Hem perizat. Hem de işin gibi vektör mü olur? Yekin cezdi gibi olur mu? Demek ki bu da iyi kere. Şuna vektör. Döngem 30 minut. 30 minutlu saat karakteri için yapalım. 60'a bölüyor hele. Evet. Ben şimdi bölüyorum bu 60'a. Normal olsun karabeyi hangi var? 15. 2. 2. 2. 2. 2. 2. 2. Şimdi 4 tane taşıyacağız. Şimdi yaptın mı? 4 tane taşıyacağız. Ben zaten 4 tane taşıyacağız. Neyse 4 tane taşıyacağız. Şunu alamadın mı? Şunu alamadın mı? Şunu alamadın mı? Kırmızımla Nefterlerine kaç bir taştın mı? Şimdi alamadın mı? Şimdi alamadın mı? Bu sürekli skor istedik, karanlı. Sürekli skor istedik. 5 bin daha karanlı. Bu sürekli skor istedik. Yes. Örneğin yaptım. Kan dekatlar da ofis katları mı? Dekli katları ya. Bu benim sürekli putim var. Skor istedik var. Sürekli. Putim var. Sürekli putim var. Skor istedik. Bu kan da ofis katları. Sürekli putim var. Skor istedik anımız. Yol boyunca süreci deriz. Yol boyunca, yol. Yol, fizik katlar, elektrik katlar mı, skalar katlar mı? Skalar. Skalar katlar mı, yol skalar katlar mı? Значит, сегодня путевая скорость она была? Вектор. Скалярная величина была. Ну и дальше по полу. Давай, я, конечно, yol olarak süreci deriz. Басып өтті қанша yolunu, бізге де тоқтап тұрдың, күттің, бізге қызық емес.
Türkistan'dan Atabey'e gelince topla doğru yol mu? Ne? Hangi topla doğru? Yok sen. Bağdat'ta yok mu? Ben. Ben ne Bağdat var? Ben bana yedi üç dört bir iş baba orada. Bir iş baba oldu. Karşıtı bizde kızgınlasın. Bizde kaç kilometre kaygılar kaldı? Kaç kilometre? 25 kilometre. 25 kilometre. Kaç kilometre Türkistan'ın çimbeklerinde bu sigonelere basmamız ki gelince bak diyarımız atma. Bu. Şunu sürükleyeceğiz. Tohtap durduğumu. O. Eden biraz uzun kaldı. Bizde kızgınlasın. Bizde konkret bir basın ötken yolu. Ahırın konkret yolu. Biz gerek. Şu yol basın üstü kaçı var. Sertler. Şunu sürekli. Bu. Bunu sirenin kutu vayası koyuştu. Bunların hayatımızda bizim sirenin skoru sakarlı, sirenin kutu vayası koyuştu toprak çatırız. Şunu anladın mı? Bana bize toprak gerek. Mesela ben de bunu toprak çatırız. Belki bu ahırın kuruşu yakalayız. Mesela ondan da hafif misal kaldırsan olur. Turistler, turistler brigadası, şimali şartta, şimali şartta kara 300 koyan ediliyordu. Yine şartta kara 200 koyan ediliyordu. Yine şimali kara 400, cennette kara 400, 200. 100 değil, 100 diyor. S1, S3. S3. Средний скорость не так, тезда. SX проекция. У нас на 8 участке, движения. OX. Мы с Кайси S на вас, по-моему. S2 на вам, и чё? S2 на вам, с ним? S1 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 на Hem de sizin yanınız kandayı bulur, hem de sizin yanınız. Ben de S1. Ne olacak, hoş bulundur için elektrim. Var? Ne diyeceğiz elektrim. Yaşlar, ben anlamamışlar. Ne sopişir? Ne sopişir? Ne sopişir? Ne sopişir? Sopişir. Ne sopişir? Sopişir. Ne sopişir? Ne olmalı mısınız? Ne takılmalıyız da? Ben de ben şöyle takılmalıyım. Ne adı mı var mı? Beşime verdim. Yok, onu yok zaten. Ağır okusun mu? Ne olmalı mı? Ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Şunları oldu mu? Şunları olmasa. Yazık olmasın mı? Bu olan mı? Yazık. Yok, ya da bir saatte yazarsan falan olmaz mı? Yok, az yazık. Sağ olalım mı? No, sağ ol, ben ikon farkın ile. Kaysa ikon? O sredni ile, o sırt tadı. Kutuş. Kutu boyu? Ha, şu. Kardeş, şunu nereye gidelim de? Şunu da bize nerede izle? Sredni skorist, ahlı kutuşunu da aratırız. Anasın ya? Kutuşu yaratır, kutuşu yaratır, kutuşu yaratır. Oşan sredni kutu boyu skorist'ın tatlı senin ne olasın? Sağ bir şeyin böyle top şey olur. Sredni kutu boyu skorist'ın benim tatlı senin ne olasın? 500 metre. 1 kilometre, 1.3 kilometre manasında vakti alırız. Общий yolunu, общий yolunu, yolunu kutuşun farkını bilesen, gol mu sen bunu demişsin gerek? Средний путевая скорость, средняя скорость, таким фактом бесе, yolunu kutuşun farkını bilse, onun farkını bilesen. Yol, neydi? Траекторияның үзірілігі керек. Kutuş ise, başlangıçta kutuşun, ahir oğlunu taşıdığı için, yönlendirilen kesmen. Направленный отрезок, соединяющий между начальным положением тела и конечным положением тела. Разница с длиной, как то, средняя скорость, а средняя путевая скорость. А путевая – это йол, полный йол, выгодный, общий йол, общий йол, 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 Нәтиже векторымыз ақыры көтшіге. Баштанды көтші үшін кеткен вақытқа бөліміз. Енді маңдай сауал. Сені бүйтім әрі скорость көп шығады ма? Сені де скорость көп шығады. Бүйтім әрі. Средне, анау, әсі көтшің көп. Айо, бүйтім әрі көп шығады. Чүнке бүйт көп еді көтші Bu nesnenin yaşlarını yerlerine kuyup olmadı. Eğer sizler yastık olmasa onu ben de şöyle vereyim. Yastık.
yapmasın da perden açamasın. Kanlı kalmasın. Bunu ben de saklarım yani. Karar verip. Mavi zevk şey diyordu. He? Ekran kalıptı mı da sen? Mehmet, ben de su bakkana da takar işte falan çek. Çünkü önce de asla sürüyordunuz, netice yok. Средняя путевая, L-общий, бюллетер, общий.
Ay alo şey denk anlaştım. Bir sene ben sana. Yaz bölüm en iki. Yalo şey denk tane. Yalo 4 plus yalo 2 desek. Yalo 4 plus yalo 2 de. Şunlar mı? Evet. Yalo 1 ile getir. Yalo 2 90. He? Yalo 2. Yalo 2 ile getir. Yalo 2 bölüm en iki. Yalo bölüm en iki. Yalo 1 ve yalo 2 ile buna getirdi. Bu olmuş ya, ben de hikayemi bilmem ne yazdığı olur. Düşünelim mi? Burası biz yolun yerine kadar. Eğer biz yol boyunca böyle yapalım olsa, hatta da görürsünüz. Bak, bak. Etibarlı olarak, yolun değil, bölüm çıksınlar, ya yarın ve yarın da boşa yol hakkında kandidatif bir informasyon vardır. Kaynı mı hatta bir informasyon iyiyiz, doğru mu? Ama bak boyunca informasyon var mı bizde? Yok. Zaten yolunu bu ışık araştırmıyoruz. Ben bir şey başladım. Boşu karıştırmıyoruz. Yol boyunca informasyonumuz var. Şimdi yolun karanlığı mı var? Yol boyunca bölümü atıp mesela yolun karanlığı var. Vakt, vaktta itibar veriyor. Doğru bir şey diyemezsin ben. Aha, yolun bir şey ekletken bak. Doğru bir şey diyemezsin miydi? Tabii. Tabii ki bana o yolunu basıp yıkılıyor, yıkılıyor, basarım da yıkılıyor, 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 vakt geliyordu. O karşımız şimdi. 90 lira basınca başka vakt geliyordu, 60 lira basınca başka vakt geliyordu. Doğru. Düşünesin mi bu mesele? Demek mana olur, bir mana olur. Düşünelim onu mu? Demek bizde yan boyunca kolun informasyonu var. Kan dedi olsa yok, atın boyunca başka informasyonu yok. Neyse tırı karşılıklı. Tırı. Yani tırın da bu olur mu? Olur. Kan da kalır. Ne demek? Üç asırda baktığında da tapu olur. Ne yapıyor? Sağ ol, doğru şükür. Ben elbette mesafe bastım çünkü etken baktım kanat tak mı oldu? Es bölümde bu. Niye es kesme ben oğlum? Yok el. El bir bölüngen. İki. O bir. Ve bir. Maladet. El bir bölüngen. Ve bir. Ne? Doğru mu? El bir degen ben el bir yarımını. Öbür mesafenden bastım ekip durum. Bunca bir kıymetiniz var. Erte iki kanat tak mı oldu? Yol iki bölümden var. Var olsun. Yine ama tabirle de iki taptık ne yapmak koyarız. Ne? Doğru şey yapmışlar mı bunu? Ne yapmak koymuşlar mı? Mal yapar niye yapmamız gerek? Mal çıkar mı yapar mı yapmamız? Payda şu da. Bu başka ne sakın yapıyoruz. Ne yapmak koşarız bizde. Doğru şey yapmak. Doğru şey. Den. Yol bir bölümden var ben. Plus. Yol iki bölümden. Olur. V2 L1 ile L2 ile ne getir? L bölge 2 L2 ile ne yazsam olur da çünkü ben Tengdenin ne kadar yazsam için olalım Olsun Kime ilk duran var? Daha bir şey diyeceğim Aha L2 2 beraber. El bölümden 2 bu 2. Var. Elin ihlas? Bakarız. Oğlu bakarız. Bu da okan ne dedi? Ha birincisi bu 2 bin denemiz. 2 bu 2 bin. Başka bir tane yapmamıyor. Bu içe. Hala mı? Bakarızda 2 bu 2 bin. 2 bu 2. Oğlu bakarız. Anlayışla bu nesler var mı? Bu 2 bin denemiz birincisi ya. Oğlu bakarız. Ne? Nasıl geçir? Mesela siz... Bu mahraş 2 bu 1, bu 2. 2 bu 1, bu 2. Bu oldu mu şu nesil soru atma nesil? Bilmem ettim. 2 bu 1, bu 2. Bu 2. Bu ağabeyi görürüz, bu ağabeyi görürüz. Ha, el... Bu 2. Yalnız bu ağabeyi görürüz, bu ağabeyi görürüz, bu ağabeyi görürüz. Bu el kalsın. İçinde bu 2 plus bu 1. Bu 2 plus bu 1. Plus bu 1. Tamam, şunlar. Yıkılamayın, tavşı yıkılamayın ki neye yıkılamayın? Koyalım. Koyalım, koyalım. Davayı koyalım. Bu ikinci soru olması. İkinci de aparama verici gibi. Beyda bu da ne? Ne seyrediye bir yuvaya soruyuz. Yıl bölümge kompanyana. Yıl. V. V. 2. Plus V. Sonrasında ne oldu? 2. V.
Имам взаимосъкратеца. Ще дадим вода. И ке бъдърва и силия. И ке вая скорост. И ке. Вода бърва и ке. Вода бърва. Вода бърва. Вода бърва. Вода бърва. Вода пожалуйста. Чинчу бърва. Hoş, sağ olma var mı şey için? Mende var sağ ol. Mende var sağ ol. Eğer mal tek iki yemez, tek üç gün görse ne kadar edinler? Tek üç gün görse? Yalvar tek. Hangi olasın? Zara ya, biz kadar edinmezsin? Yalvar tek. Yalvar tek. Yalvar Ел без азделна, ел е къв. Ел бъде, е къде е там, ще ел бъде. Ама аз ел бъде. Конечни скорна, конечни формула, предскарите на бъде. Майтеш, уш бъде, къпет към въйка, къпет към въ, уш бъде към въйка, а въ, уш плюс въйка, плюс бъде. Въ, ще е въ, беда въ, уш е къде е къде е къде е къде на скорство от проблемите. Во еспа тек уше во бе, по пето во икке, бурио во икке, плюс во бе. Бол тешит горамс, обязательно. Обязательно тешит горамс. Чем на, дуйте мы заходим, мы бабра сваргера балашам. Икке, во бе, по пето во икке, по пето во уш. Махражда, во икке, во икке, по пето во уш, по пето во икке, плюс. Во икке, по пето во бе, плюс. Вобер кобетин вуш. Хайде така го можеш да чу отрс, а мало то за нас тур кобетин чу кай. Вуш кобетин вейке плюс, вейке кобетин а вуш кобетин вейке плюс, вейке кобетин вобер плюс. А ни хай се хато ген не бр бриге? Вуш. Вуш да, вобер да, вобер кобетин вуш. Тот то за него. Дане плюс тот, вот вуш плюс Вуш вейки плюс, вейки вага плюс, вага в тут. Чили ли? И да, обязательно хлам смон? Тихшерамс. Шо да е болады, могу да не смон. Хош, кейнг сауа. Кейнг сауа. Кейнг сауа не деп тур. Да са проблемы, да кейнг сауа. Пастерет сетен, кейнг сауа. Иллюстрация кейнг сауа. Михлу керек бізге вахтный Общий вахтин тень икке бөлу атыра. Мегани икке қал язу оғын, қадышар қазу оғын. Общий вахтин тень икке бөлу атыра. Значит, то бір тенді иккеге. Та бір тенді икке. То бөлінген икке. Прям тень? То бөлінген. То общий бөлінген икке. Білеміз. Білеміз. Әмі кәрді өм? Әйе. Тәрі әрі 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 А я тень был туда? Не тень был туда. Я сам не считаю. Чеки беда, это община, а я ека, ровно ека был как бы. Бранчо, 90 километр, здесь на масло это. Сали. Ааа, на рахте поправку его посаду. Добро то это. Мало это было. Мало это и кипит. Вахты! Без меня вахты. Нимен кесінен бірен көрсіздамын үстін бақыт ол. Бақытын кеп кесінен бұл үз вектор емес бұл. Сықырдан да ерешкен. Масын еді сіз көрсіздамын үстін біз. Антиал қалуыда кәрігіне. Мен құн түшін ерсіз. Бірақ біз елін көрсіздамыз. Мән елдіңді тұрын бақытта басын бірін. Бірақ көп бақытын бірін. Чүйкі терап кесіп кезден топырағын болды. Қараштырмаймыз вообще вақтын, нормын, не қаламыз, не қараштырамыз, елді қараштырамыз. Ел общий дегенсің бар? Бұл көпейткен ді. Ел бір плюс ел екке. Ел бірінші, ел бірін табамайсың? Ті бал бірін пайдалан. Айы? Қандай бол? Бұл бір көпейткен. Ел бір көпейткен. Ел екке. Шықлан үшінсің. Вай екке көпейткен. Вай екке көпейткен. Тър бөлген иккерде. Бұл баса, ел бөлінсің етін ол, бұл бөлінген, тау общий бөлінген иккеге,
Yan ikimiz kendi olarak buraya iki köpeğe dönüken doğal bir şey önünde. Bu iki. İki. Şunlar mı? Şunlar mı bu arada başa geçecek? Madre gibi çöktüklerini satayım. Madre gibi çöktüklerini satayım. Şimdi yıl bölümler yıl ikini taktılar. Bayağı tuttuklar. Yıl bölümler yıl ikini taktık diye yapamıyor. Bayağı mı? Bayağı. Ama yardım başlasana. Yardım o bir şey kanka. Bu var ben. Bu var ben. Ta o bir şey bölgen ikki. Ta o bir şey bölgen ikki. Koşamız. Koşamız. Vay ikki. Ta o bir şey bölgen ikki. Hoppa hazır. Vay ikki. Vay ikki. Yal o bir şey bölgen ikki. Ta o bir şey. Ha ta o bir şey bölgen ikki. Bölgen ikki. Ne kılan gel koşu bu? Lan gırpı. Ta o bir şey bilen ikkini çıkarmak. Topla topla. Yal o bir şey. Tek. Ta o bir şey bölgen ikki. Ta o bir şey bölgen ikki. Olsun ki de. Bobur plus büyük. Bobur plus. Var. Apa kaya koşu gerek mi? Senin de peki var. Esparası koşu koşu gerek mi? El opşi bölge. Da. Opşi. Opşa koşu gerek. El opşi ne dedin mi baba diye? Aya. Tata opşi bölge dikke. Tata opşi. Bobur plus büyük. Bobur plus. Kıskaydı versen. Ne kaldı? Vabır plus ve iki bölgen iki. Hiç kıyım yok. Başka kıyım yok. Meseleye karar mısın? Mesela o kadar bette yol boyunca görmedim. Baktığı için böyle hatırlamaya yol geçiyor mesela yol geçiyor informasyonu olup karıştırmıyor. Şimdi fakat baktığı karıştırmıyorsa baktığı için böyle hatırlamaya yol geçiyor karıştırmıyorsa fakat yol geçiyor karıştırmıyorsa. Sağlıklar var mı? Yok. Bunda benim de sağlıklar var. Eğer o şey baktığını iki yana tek üçgen bölüyorsa ne var? Tek üçgen. Vabır plözünde iki, koşulman boş bölümden üç. Doğru. Vabır plözünde iki. Boymuş. Yok, şey tamamen defolda çıkarsa ne olur? Plus ve en bölüngen en olur. Ve bir ve bir plus ve iki. Ve iki plus ve iki. Ve en bölüngen en. Şuna da oğlum yaşlar. Sağolların? Sağolların bende yok. Sen de çık. Madre abi, sağolun var. En kankinka. En? Ben en mi? Kalisto. Ben en mi? Ben de hazır, vaktine, ten iki bölüldüğümüz kadar vaktine. He? Evet. O kişi vakti ten iki bölüldüğümüz mü? Eğer o kişi vakti ten üçgen bölülmese ki? Vaktine birinci kısmı da 90 ile, ikinci kısmı 60 ile, üçüncü kısmı 30 ile yürüdüyse ne kalmasın? Bunda formda kalır olur mu yine formda? Bayağı kısal kalma sağolun diye anlarız mı bu? Hani bu verin anlar, hani böyleyse? Üç kapatırken var, dört plus o evde. Niye üç kapatırken var burada? Üç yok. Arası ikiye bölen beter, vazımda yetkiniz bu karşı ikiye bölersiniz. Yani üç kez bir basit, üçe koşup üçe bölersiniz. Üçe koşup, dört kez bir basit ki. Dört kez koşup dört kez bölersiniz. Seyden bir tiskeye mesela, bu düşünemezsin. Yani 5 dedik olsa ki? 5 dedik olsa ki 5 dedik olsa ki 5 dedik olsa ki var dedim? Hı? Şimdi mi? Cevap etmiyorsun da mı senin? Ya düşünme ya düşünme ya düşünme ya düşünme ya düşünme düşünme ya düşünme ya düşünme ya düşünme 6 dedik verin ya olsa ki hani var ya? 6 onu boş ver 6 en ta dedik verin ya olsa ki? En ta en ta dedik mi koşu? En ta dedik mi koşu? Kaç alırız? En alır. Yani bunu en iki yeni şunu en milyon bölüm yapacak. Milyon. Milyon. Vabar ve iki buçuk milyon bölüm yap. Milyon. Şunlar bu bir yıl kalktı mı yani? Sağ ol var mı? Sağ ol. Eğer bana formdan da bizde yıl yok olsa, hoş form, yıl var mı hoş form yıl var olsun öyle mi? Konuşma yıl var olsun. Mesela bizde birisi yıl, bir tane yıl iki, yıl bölge iki olsa ne forma çıkıyor?
Sen şunu otursan da var. Yol bilen, mesela iki yol, mesela bir yer yönetildi sıkıda. Yol boyunca gol yönetildi de bütün hareket yok. Bunun vakt boyunca. Bunun vakt boyunca gol yönetildi. Yol boyunca gol yönetildi. Yol boyunca gol yönetildi. Bunun vakt boyunca mı sanırım? Vakt boyunca gol yönetildi. Yani bir de orada vakt boyunca gol yönetildi. Yolun üçten bir kısmına gitti. Hem o vakt denk ikiye bölüyor muydu? Denk üçte bölüyor muydu yolu tamam? Hem o yolun den yanını tutup gezdikten den yanını tutup dediğin ayakta mı dedi diyeceğimiz için. Yolun üçten bir kısmını 90 km'den basıp yolun kalan kısmını 60 km'den basıp alacak. Doğru mu? Bu kayıtta ne yapabilirsiniz? Eğer şunu sıra defter tespit etmesi lazım. Şunları mı?